Dr Tutone, Malu'i Ma'a Tonga, ke kata pe mo ki whamatala mai ai mahuinga pe moe asenita oi ahoni I he absesi koe ni tuinga papai kata. Iyo koe malo John, ko no hinga me foko no omi ki he ni ko inga koe tau whenga lahe koe ni omo tau kakai ke whai hu Malu'i. Kia koutu pe mahalo koe whenga I koe ni ke lahe tau hu Malu'i. Hok whai ai whonga koe ni, koe omo pe foki hen ko tau ape. Koe kau ngawe, koe si kau ngawe pia ki tau tolu. Tau ngawe moe, moe anga whainga fo tu, koe whainga mea ko tau pe tau anga ki ai. Ko hinga ke lava ke ongo he tō taha ko tōku hau pe ke wheitu ko nau tolu. Ke wheitu ko ia. Ke lava re vai ke fakakakato mo whenga I ke. Alu ke lunga huko ko ni paku. Hukai fiema'u au pito pia moe. Mamata atu ke si mātua o me nau whanau e tō pupo. Kau foki nau toi, tai me nihi ki whainga taha o me huhu. Aku asi ne tu tō raha pito e hau e mātua mo e whanau. Ko tupe mahalo kua e asma e mātua mo e whanau, ko whakalo tō raha. Tai pepe foki si kau ngā aue, ko whonga marimari mo e ofa. I te niti kou whai huhu, ko tu kau rahi pe moia. I hen mo si kau taki loto. Mo e kau taki community, ko ku nau heni ko tō toa peke. Wha poupou'i ko toa ki ngā aue lahi koe nung fiema'u ke whai. Alo pito mau whainga maari.